lullaby. You're the melody that keeps me warm all through the night, all through the night. Hello les filles, j'espère que vous allez tous bien. Je reviens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. Cette fois-ci, ça sera mes produits finis slash mes favoris du moment. J'ai utilisé pas mal de produits وخلاصوا لي. Du coup, قلت ندير لكم une vidéo mes produits finis ونقول لكم mon avis عليهم. Et aussi parmi هاد les produits اللي حتشوفوهم دركا, il y a mes favoris du moment. Alors comme d'habitude, les produits جبتهم لكم في un truc qui se présente comme ceci, comme d'habitude. Voilà, elle est énorme les produits. Il y a plein de produits كيما راكم تشوفوا. Alors sans plus tarder, نروحو directement نبداو le premier produit اللي هو Johnson's Baby Oil اللي هو زيت جونسون للأطفال qui se présente comme ceci. Voilà, هذا le petit format, le petit flacon، وكاين واحد اخر كثر من هذا. Alors Johnson's Baby Oil كامل تعرفوها وعندها des utilisations بزاف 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 vraiment. D'ailleurs les mamans على بالهم واش يستعملوها، puisque يستعملوها les bébés pour l'hydratation، لترطيب البشره تاعهم. Et du coup moi aussi نستعملها le même rendu اللي هو l'hydratation، باش نhydrater بها ma peau لترطيب البشره. Bref, alors واش حنحكي لكم عليها les filles؟ انا نستعملها parfois، ماشي ديما، نستعملها parfois après la douche. كي نخلص la douche نhydrater بها ma peau، ندير على كامل le corps تاعي وندير un massage. Du coup تabsorber la peau هاد Johnson's Baby Oil، كي تabsorberها la peau, c'est bon. Mais parfois كي نستعمل un beurre corporel ولا un lait pour le corps ما نستعملش هذه Johnson's Baby Oil. D'ailleurs ما خلصتليش complètement، بقى لي منها شويه. Déjà j'ai une mauvaise habitude اللي هي impossible نكمل un produit حتى la fin، لازم يبقى لي منه شويه و c'est bon نكره منه. Du coup بقى لي فيها شويه. كيما قلت لكم هذا le petit format وكاين le grand format وعندها plusieurs utilisations. راكم حابين ندير لكم une vidéo spécialement على les utilisations تاع Johnson's Baby Oil، استعمالات Johnson's Baby Oil، dites-moi en commentaire، قولوا لي في les commentaires ونديرها لكم. كما قلت لكم البنات نستعملها على جال الترطيب وعندها استعمالات عديده. انا نستعملها على جال الترطيب، واذا تسقسيني est-ce que نعاود نشريها ولا لا، لا، c'est bon، شريت واحده اخرى et c'est bon. Voilà كيف تجي. Pour le prix, comme d'habitude نقول لكم les prix في la vidéo، en plus نخليهم لكم لتحت في la barre d'infos، روحوا شوفوهم. هذه شريتها ب 250 دينار، شريتها ب 25 الف. الكبيره je crois دير 50 الف، فيها 200 millilitres. Voilà جايه كيما هكا. L'odeur تاعها مليحه، ما فيهاش une odeur désagréable، l'odeur تاعها normale. En plus عجبني le flacon، عنده تكنيك باش يتحل le bouchon، genre تpoussiوه من هنايا كيما هكا، voilà، وتحلوه وتلقاو هاد le truc اللي هنايا، genre باش ما تديروا la quantité اللي راكم حابينها نتوما اللي تتحكموا فيها. عجبني، j'aime bien هاد le truc. Voilà كيما هكا. Voilà les filles pour le premier produit اللي هو Johnson's Baby Oil. كيما قلت لكم راكم حابين les utilisations تاعهم قولوا لي في les commentaires. On passe directement le deuxième produit اللي هو هذا l'eau de rose de chez Lorraine qui se présente comme ceci. ماء ورد من de chez Lorraine, la marque Lorraine. Voilà les filles, j'espère que راهي تبان لكم. Même هي بقات لي منها شويه ومانيش قادره نكملها. Voilà les filles، راهم كاتبين eau de rose tonifiante pour visage وكاتبين aussi hydrate les couches supérieures de l'épiderme. L'hydratation ما ترطب والو، déjà ماشي pour l'hydratation، ماشي مدايره pour l'hydratation، je sais pas pourquoi قالوا كيما هكا. Bref، انا كيفاش نستعمل l'eau de rose؟ L'eau de rose قبل ما نرقد في الليل، chaque jour نحكم un coton disque ولا coton normal، قطن، وندير شويه في les cotons ونفوت على كامل mon visage. Mais je suis feignante وهاد الخدمه كامل ما خرجتنيش، alors حكمت un flacon، قرعه petite petite، ودرت فيها l'eau de rose، وقبل ما نرقد. Je pschitte على كامل mon visage ب l'eau de rose. Alors les filles، كامل لازم يكون عندنا ماء ورد، كامل لازم يكون عندنا l'eau de rose، surtout les filles اللي عندهم la peau grasse. Je vous conseille تشريو une eau de rose، c'est très importante pour la peau تاعكم، puisque عندها فوائد بزاف، ومن الفوائد تاعها انها تقلل نسبة افراز الزيوت في الوجه، وتعدل نسبة افراز الزيوت ثاني، تنحي les rides اللي هذاك وين يعني juste بداو يبانو، ماشي les rides هذوك تاع بكري، تنحي التجاعيد، تمد اشراقه للوجه، تبيض ثاني الوجه. وكما قلت لكم، الحاجة l'essentiel تاعها، le rôle essentiel تاعها هو انه تعدل نسبه افراز الزيوت في الجسم. البنات اللي عندهم بشره دهنيه، je vous conseille و obligé تكون عندكم une eau de rose كيما هذه. هذه راهم كاتبين فيها n'importe quelle eau de rose، مش لازم هذه. راهم كاتبين فيها pro vitamine B5، زعما فيها vitamine B5. Pour l'odeur تاعها، كيما كامل les eaux de rose، ça sent la rose. Voilà، فيها 250 مليلتر، فيها 250 مليلتر و c'est bon. هذه هي. كيما قلت لكم، انا نديرها chaque nuit قبل ما نجي نرقد. Je pschitte على كامل mon visage ولا تفوتوا ب un coton على le visage تاعكم كامل، ومن بعد ترقدوا. Voilà، كي تنوضوا الصباح تلقاو le visage تاعكم ما دارش بزاف الزيوت. والبنات اللي عندهم la peau grasse، bien sûr يكون عندهم l'acné ولا يكون عندهم الحب في وجههم، les boutons، puisque الزيوت اللي تفرزها البشرة هي العامل الاساسي اللي يدير les boutons، ce qui fait ومن بعد aussi تلقاو les cicatrices et tout. En plus، l'eau de rose تنحي même les cicatrices d'acné، كي تداوموا عليها تنحي les cicatrices تاع les boutons. Voilà، et pour le prix، شريتها ب 100 دينار، ب 10000 و voilà. Ensuite, on passe le troisième produit اللي هو هاد le vaseline qui se présente comme ceci. Je sais que كامل تعرفوا هاد الفازلين، كامل تعرفوا هاد le flacon، وكامل تعرفوا هاد la gamme. Alors هاد le vaseline aussi pour le même rendu اللي هو l'hydratation de corps. كي ما نستعملش Johnson's Baby Oil، نستعمل ندير le vaseline pour le corps اللي جاي كيما هكا. هذا هو le flacon تاعو، فيه 200 millilitres. Elle hydrate la peau très très bien. En plus de ça، تابسوربيه la peau rapidement que هاد Johnson's Baby Oil. هادي ما تشربهاش la peau rapidement، لازم لكم ديروا un massage، mais par contre هاد le vaseline تابسوربيه la peau rapidement. Oui, en plus, il y a une hydratation très très bien. L'hydratation, mais moi je préfère l'hydratation تاع Johnson's Baby Oil. ترطب أكثر من le vaseline هذا، mais هذا ثاني مليح. Mais les filles، je vous conseille ما تخرجوش بلا n'importe quel produit vaseline ولا les produits Nivea اللي ما فيهمش SPF، ما تخرجوش بهم برا، puisque يسمروا la peau. ما فيهمش SPF، du coup ما تخرجوش بهم برا، ديرهم juste في الدار، كي تخرجوا برا ما ديروهمش. هذا pour le vaseline. هذا واش حنحكي لكم عليه؟ كيما قلت لكم، يدير une hydratation ماشي de ouf، mais hydrater très très bien la peau، تابسوربيه la peau rapidement. Pour l'odeur تاعو، ريحته normale، مليحه، ريحته مليحة normale، c'est ça. Voilà les filles، راهم كاتبين هنا dry skin، تستعملوه على البشره الجافه. Voilà، نا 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 essential health and improve، bref، ما فيه حتى فايده. Bon les filles، l'odeur تاعو مليحه. En plus، كيما قلت لكم، تابسوربي la peau rapidement، مليح. Je conseille تشريو هاد le vaseline. Mais ما تخرجوش به برا les filles. Voilà, pour le prix, je vais اليوم ننسى les prix. Pour le prix, elle m'a coûté 450 dinars، 45000، تلقاو في n'importe quel cosmétique. Voilà. Et le produit suivant اللي هو mon coup de cœur، اللي هو هذا le déodorant stick qui se présente comme ceci de chez Forever، de la marque Forever. Voilà. راهم كاتبين فيه Aloe Ever Child déodorant stick de la marque Forever. هذا مخدوم ب la base d'aloe vera، مخدوم ب l'aloe vera. L'ingrédient essentiel اللي فيه هو l'aloe vera. Les filles، je vous conseille بهذا le déodorant stick vraiment، puisque c'est une découverte pour moi. C'est une tuerie les filles، vraiment c'est une merveille. C'est mon chouchou pour le moment. هايل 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 البنات، surtout pour les filles اللي يعرقوا بزاف. Je vous conseille بهذا le produit، راح تشوفوا l'efficacité تاعو من la première fois. تبقاو ناشفين toute la journée، ما تعرقوش toute la journée، ديروا que ce soit ديروا des activités ولا تبقاو كيما ناشفين، ما تعرقوش. En plus de ça، même les filles اللي ما عرقوش بزاف، genre comme moi، تقدروا تستعملوه normal، y a pas de souci. Mais pour les filles اللي genre اللي يعرقوا بزاف، هما اللي يشوفوا l'efficacité تاعو vraiment les filles. هايل. Pour l'odeur، ما عنده حتى aucune odeur، vraiment ça sent la propreté. Oui، يريح النظافه. وجاي كيما هكا، فيه هاد le truc من تحت وفي un bouchon. Je sais pas وينو le bouchon تاعي، بقى لي que هاد le protège. Voilà، اللي يجي كيما هكا هاد le protège وهاد le truc genre اللي من هنا تدوروه ويخرج لكم le produit. Voilà les filles، ننصحكم بهذا le déodorant stick، vraiment هايل، surtout دوكا راه جاي الصيف et tout. ها واش بقى لي منه، مانيش قادرة نكملو comme d'habitude. Voilà، je vous conseille بهذا le produit pour l'été، vraiment il est parfait les filles، je vous conseille بيه vraiment. تلقاوه في les pharmacies ولا تلقاوه في les parapharmacies. انا شريته من la pharmacie، تلقاوه في les parapharmacies، تلقاوه aussi عند les vendeuses Facebook، c'est tout je crois. ما تلقاوش في les cosmétiques. و il m'a coûté، je me rappelle plus، شريتو je crois que 950، شريتو ب 95 الف. كيما قلت لكم، تلقاوه في les pharmacies وتلقاوه عند les vendeuses Facebook، اللي هو Aloe Everchild déodorant stick، جاي كيما هكا. هذا parmi mes favoris du moment، vraiment هذا mon chouchou وراح نعاود نشريه encore une fois. Je sais pas pourquoi كي ن décider ندير فيديو يبداو les travaux، ما على باليش علاه، mais هكا هكا وخلاص. Bref، alors on passe les filles. بقالي un produit اللي شفتوه عندي من قبل وحكيت لكم عليه من قبل، اللي هو هاد la cire dépilatoire qui se présente comme ceci، de la marque Mim، oups، de chez Mim. كيما هكا، حكيت لكم عليها من قبل، جيكم من شحال نحكي لكم عليها. اليوم بزاف نقول لكم غير elle est parfaite les filles، je vous conseille تشريوها. Elle est pas chère du tout، دير juste 130 دينار. Vraiment هايلة les filles. Mais le seul bémol اللي في هاد la cire، que j'ai galéré باش تخرج لي من le tube، باش يخرج لي le produit من le tube، puisque genre تولي ما تقدروش تخرجوها من le tube. Mais j'ai trouvé une astuce finalement، اللي هي باش يخرج لكم le produit facilement، تجيبوا un récipient، ديروا فيه l'eau chaude، ديروا فيه ماء سخون وحطوا فيه la cire، le tube تاعكم، وخليوه. Du coup كي ديروا هكا تلقاوها طرات، ensuite appliquيوها هكا، يخرج لكم le produit rapidement. En plus تجي معاها هاد la spatule اللي جاية كيما هكا. Voilà، راهم كاتبين فيها ميم هنايا aussi. Voilà، تجي معاها هاد la spatule ويجي معاها un paquet كيما هكا، فيه des bouts de papier، des bouts de tissu. Voilà، يجيو فيه des tissus هنايا ولا des bandelettes كيما تحبوا. يجيو je crois 10 ولا 9 bandelettes، حاجة كيما هكا هنايا. Voilà les filles، mais moi j'utilise pas les bandelettes، عطيتهم ma sœur، ما عجبونيش. Du coup voilà، pour le prix قلت لكم 130 دينار، 13 9. Et pour le dernier produit اللي هو parmi les produits soins، j'ai هاد l'huile de rose اللي هي زيت الورد، qui se présente comme ceci. Voilà، يجي un flacon كيما هكا صغير. Voilà، وفي هاد la boîte كيما هكا. L'huile de rose aussi عندها plusieurs utilisations. تستعملوها في le contour des yeux pour l'hydratation، تستعملوها aussi في le contour باش تنحي les rides، aussi تنحي les cernes مع الطول bien sûr، تنحي les taches brunes. انا نديرها pour l'hydratation et aussi ندير بها la recette de beauté تاع ترطيب وتبييض اليدين اللي درتها لكم من قبل في ma chaîne. لا راكم حابين تشوفوها، نخلي لكم le lien في la barre d'infos لتحت، روحوا شوفوها، الوصفة اللي استعملت فيها هاد l'huile de rose. Voilà les filles، هذا le flacon صغير يتباع ب 100 دينار في n'importe quel cosmétique، ولا aussi تلقاوه عند اللي يبيع حوايج، les gâteaux je crois. C'est ça. Voilà, l'eau de rose. Et ensuite, côté soins, c'est bon, خلصت. Côté make-up, j'ai quelques produits par ici. هام ليكم هنحكي لكم عليهم. Je vais commencer le fond de teint compact ولا la poudre compacte de chez Sephora qui se présente comme ceci. Voilà, جاية كيما هكا de chez Sephora. هاد يجي فيها un miroir comme ceci, voilà, هكا باش ما نعميكمش. و la poudre, voilà, je l'ai creusée déjà, خلصت لي. Pour moi خلصت puisque genre كي نوصل لهاد la quantité, c'est bon, ما نقدرش نكمل هذاك le produit. Pour moi, c'est bon, ما نزيدش نستعملها. Voilà, جايه كيما هكا. الحاجه اللي عجبتني في هاد le fond de teint compact هي ولا هاد la poudre compacte هو هاد le protège اللي يجي هنايا. C'est mieux que هذاك le plastique اللي يجي هنايا. Genre هذه ت protéger le fond de teint تاعكم باش ما تتكسر لكمش. و voilà, كيما هكا هاد le protège وهي تجي كيما هكا. Voilà كيفاش تجي. انا شريتها في la teinte numéro 03. Voilà, 03, هذه هي اللي تخرج على la peau تاعي. En plus, كي تابليكيوها ما ديرش هذاك l'effet poudreux, genre تبانو مدايرين une farine, on dirait مدايرين du farine في وجهكم. Par contre, ما ديرش هذاك l'effet, دير effet très très naturel وتمشي rapidement على la peau تاعكم, genre ما ديرش l'effet cakey بزاف في le visage. Voilà, وفيها les teintes. Moi, j'ai pris la teinte numéro ولا la référence numéro 03. Voilà, d'ailleurs سحت عليها Johnson's Baby Oil, c'est pour ça راهي كيما هكا. Voilà, c'est la teinte numéro 03, Sephora Get Even. Voilà, فيها 8 grammes. Voilà, se présente comme ceci. Pour le prix, je crois, شريتها ب 350 ولا 450. ما شفيتش exactement, تلقاها في n'importe quel cosmétique. Bref, le produit suivant اللي هو هاد le fond de teint liquide qui se présente comme ceci de chez Peau Parfaite. Voilà, جاية كيما هكا. هاد le fond de teint تقدروا تكلاسيوه في la zone تاع la BB crème plus que fond de teint, puisque جايه la texture تاعو خفيفه بزاف. En plus, ما يديرش une couvrance de ouf, ماشي couvrance genre يخبي les imperfections, يخبي l'acné, يخبي les cicatrices, يخبي genre ما يخبي والو. يدير juste pour unifier le teint, genre باش يوحد لون البشره, pas plus. ما يخبيش les imperfections. Les filles اللي يحبوا حاجه خفيفه ما يبانوش بلي راهم دايرين حاجه في وجههم واش دايرين fond de teint, يبغيو genre حاجه خفيفه juste باش توحد لون البشره, c'est tout, je vous conseille بهاد le fond de teint. Mais les filles اللي بغاو حاجه genre تخبي les cicatrices, les imperfections, je vous conseille pas بهاد le fond de teint. Alors, واش راهم كاتبين هنايا؟ Peau Parfaite, كاتبين BB crème BB, كاتبين de 1 illumine et unifie le teint, de 2 corrige les imperfections, de 3 protection SPF 15 et 4 hydratation continue 24 heures et 5 fermeté et éclat. Bon, نبداو étape par étape. Bon, illumine et unifie le teint, c'est vrai, تضوي الوجه وتوحد لون البشره. De deux, corrige les imperfections, كيما قلت لكم ما تخبي والو ما تصحح والو من les imperfections. Numéro 3, protection SPF 15, هذه حاجه مليحه فيها, surtout دوكا جاي الصيف et tout, لازمنا un fond de teint يكون فيه l'SPF, ce qui fait هذا مليح, هذه حاجه مليحه. Hydratation, pas vraiment, مش تhydrater très très bien, mais ça va. Fermeté, éclat, ça va. Alors les filles, كيما قلت لكم اللي حابت حاجه خفيفه وما تبانش بلي راهي دايره في وجهها fond de teint, je te conseille بهذا plutôt, بهذا fond de teint de chez Peau Parfaite. هاوليكم الحاجه اللي عجبتني فيه que le flacon تاعو en verre, oui. Aussi, الحاجه اللي عجبتني فيه aussi هو جاي بومب من هنايا, donc ما بقى لي فيه والو. Voilà, جاي pompe. Mais الحاجه اللي ما عجبتنيش فيه, le seul bémol اللي فيه هو ما فيهش les teintes, genre فيه غير هاد la teinte pour les blondes اللي عندهم une peau بيضاء, mais les brunettes ما كانش les teintes في هاد le fond de teint, كاين que هذه. Voilà, وانا هذه عجبتني وجاتني على peau تاعي. Voilà، جاية كيما هكا، un petit peu rosé كيما هكا. Voilà les filles، شريتها ب 450 دينار aussi. Ensuite عندي هاد le mascara qui se présente comme ceci de chez Max Factor، جاي كيما هكا. Voilà، يجي مع هاد le crayon. هذا ال crayon ça sert à rien vraiment، ما عنده حتى معنى، ما عنده حتى fonction. جاي كيما هكا، راهم كاتبين فيه لهنا Max Factor False Effect Eyebrow Pencil. Normalement هذا تاع les sourcils، ما عنده حتى معنى البنات. جاي كيما هكا، voilà، هاوليكم. D'ailleurs ندير لكم un swatch. Voilà، راهو يبان يمشي، sais pas pourquoi اليوم يبان noir، يبان يمشي، mais هو par contre ما فيه حتى فايده وما عنده حتى معنى. D'ailleurs انا ما استعملتوش، منين شريته هو كيما هكا، ما درتوش. Bref، on passe ل mon coup de cœur اللي هو هاد الماسكارا اللي جاي كيما هكا de chez Max Factor. La brosse تاعو تجي كيما هكا، voilà، تجي قصيرة وسمينه، جاية كيما هكا البنات، كيما راكم تشوفوا. Elle est trop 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 noire، جاي noir vraiment dark black، جاي كيما هكا. Les filles اللي بغات un mascara يدير le volume plus que la longueur، هذا يدير volume de ouf vraiment. Elle est rien à dire vraiment على هاد mascara، elle est parfait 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 les filles. Je vous conseille تشريوه de chez Max Factor. يجي كيما هكا، voilà، يجي كيما هكا les filles، يدير volume de ouf، même la longueur، mais la longueur ماشي حاجه، normal، mais le volume vraiment هايل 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 les filles. Je vous conseille بيه. انا مع الاول ما عجبنيش puisque جاني دير des paquets et tout، mais après ما حليتو ودرتو quelques fois، ومن بعد ولا parfait pour moi ونعاود نشريه. Sincèrement vraiment عجبني بزاف، il est parfait هاد le mascara. يجي معاه كيما قلت un crayon، mais هاد ال crayon ما عنده حتى معنى، نشريه juste على هاد le mascara. Il est parfait les filles، de chez Max Factor، هم كاتبين False Lash Effect Fall Lashes Natural Look Mascara. Alors les filles، je vous conseille هاد le mascara pour le prix de 500 dinars، 50,000. Voilà، جاي كيما هكا، c'est une vraiment الهضرة راحت، rien à dire، c'est une tuerie هاد le mascara. Je vous conseille بيه، c'est mon chouchou pour le moment. Ensuite j'ai deux vernis de chez Flormar qui se présentent comme ceci. Voilà، de chez Flormar في زوج، mais chacun جاي من une gamme différente. Voilà، le premier هو هذا، جاي كيما هكا من هاد la gamme، ما عندهاش اسم. La référence تاعو c'est 381. Voilà، et la couleur تاعو rose، rose Barbie. Voilà، يجي كيما هكا. مانيش حنحكي لكم بزاف على les vernis puisque كامل نعرفوا les vernis، oups، puisque كامل نعرفوا les vernis Flormar، نعرفوهم باللي يطولوا، ما يتقشروش rapidement، en plus l'odeur تاعهم ماهيش forte forte بزاف هذيك اللي تصرع، ça va. Et le deuxième de la gamme Super Mat اللي هي de chez Flormar aussi، de la gamme Super Mat، se présente comme ceci. C'est un nude pour tous les jours، nude orangé un petit peu. Voilà، جاي كيما هكا، la couleur تاعو هذه هي، c'est un nude orangé. Voilà، la référence تاعو هي هنا هي 123. Voilà، هذه هي la référence تاعو، c'est 123، je crois que راكم تشوفوا. Voilà، bref. Alors les filles، هادو هما pour les deux derniers produits اللي هما هاد les vernis. Bon، دوكا راح نكلاسي les produits اللي هما mes favoris du moment. Le premier produit اللي هو mon coup de cœur اللي هو هذا le déodorant stick de chez Forever qui se présente comme ceci. البنات، je vous conseille بهذا le déodorant stick، elle est parfait vraiment، كلمة parfait قليلة عليه. Mon deuxième coup de cœur c'est هذا le mascara de chez Max Factor. Qui se présente comme ceci. Voilà, je vous conseille aussi تشريو هاد le mascara, surtout les filles اللي يحبوا volume beaucoup plus على la longueur. Voilà. Et mon troisième coup de cœur, c'est هاد la poudre de chez Sephora. Voilà, هادو هما mes trois coups de cœur ولا mes trois favoris du moment. و c'est bon. Alors les filles, c'est bon, خلصت la vidéo. هذا راهو le truc راهو fait complètement. خلصت la vidéo, j'espère que cette vidéo vous aura plu. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم. Merci beaucoup pour les likes تاعكم. Merci beaucoup pour les filles اللي abonnées في la chaîne. ولا انت la première fois تشوفي ma chaîne، ما تنسايش تابوني في ma chaîne، كليكي على ال bouton rouge اللي يجي juste تحت هاد la vidéo. Aussi ما تنسايش تكليكي على la cloche plutôt اللي تجي juste à côté لهاد ال bouton باش توصلك notification كي ندير des nouvelles vidéos. Alors شحال نقول لكم دركا، ميرسي على les likes تاعكم و le support تاعكم، merci énormément. Et دوكا نخليكم، تهلاو في رواحكم et à très bientôt, bye bye. Together here in this moment forever and ever. Lullaby, oh lullaby.